Амансың ба, құтты оталам? Аманшылық, келдің бе толғынай? Былтырқыдан да қарай түшіпсің ғо, шашың қуғдай, қолыңда таяқ. Өмір өтіп бара жатпай ба, жеренем? Арадан дағы бір жыл өтті. Бүгін менің сыйыну күнім. Білем, келеріңді күтіп жатқам толғынай. Бұл жолы сен баланы да елшіте келмеге мес белең. Оба, бірок бұл сапарда жалғыз келдім. Демек, сен аға ештеке айтқан емес екенсің да толғынай. Жоқ, айта албадым. Айтматовты оқойым.